Ripengrang, bilsi gital 2024 re·baoni traffic niamba mingsani ja·man mingsa dake change ong·roroenga. Anga skangba ia niamni bidingode agantalate video tarie upload ka·ata dongachim. Indiba da·o 2024 bilsi gatapaoni ia niamara update ong·kuaha aro change ong·engaha. Uni gimin anga na·simangna ia gital update ong·ani bidingo na·simangna ia video-ko ra·bataiengaha. Ripengrang, ua change ong·gipa mingsa niamara Motor Vehicle Act Section 199A. Ia change ong·aniara ba amendment-ara skangan ong·jokchim. Indiba da·o ia bilsi gital 2024 dipet ia niamko All India gimik rakbate niamko rakkignok ba strike dakgnok. Uni gimin nang·ni aro na·simangni ma·sigipani bilsi ba age-ni a·sel driving license tarina bilsi 25 gapkuja ong·ode man·kujawa. Aro gari nokgipa jail re·ani chance donga. Fine-de fine gamtelnan nangaigen. Garini registration ba RC ba cancel ong·ani chance donga. Ian bilongen important ong·gipa ong·a. Uni gimin anga na·simangna ia niamko talatna am·enga. Video-ko bon·e nibo, namnikgenchim ong·ode, video-ko like aro comment share ka·atna gualnabe. Gital mande ong·genchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Hello, hi, rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-na, jekon na·simang nienga, angni YouTube channel Car Point Tech. Ripengrang, je niamkon anga na·simangna talatna am·engachim, uan ong·a Juvenile Riding and Driving uni gimin. Jekon aganode underage ba bilsi sokkugijagipa riding aro driving ka·ani bidingo. Ian an·chingni India a·songoba bilongen common ong·a. Iako an·chingni A·chik a·songoba bilongen nikna man·enga. Chonchongipa bi·sarang bilsi 18 gapgijagiparang, minor age ong·giparang, scooty, bike aro car uandakgiparangko, salarangko bang·en nikna man·enga an·chingni a·dokoba. Skul re·gipa chatrorang tuition re·na, market re·na aro dingtang dingtang dake nanganirangna scooty, bike aro car-rangko sale mingna re·ako an·chingni India a·song ba an·chingni A·chik a·songba bilongen nikna man·a. Mitam bi·sarangde ma·a-pa ba guardian-ni uamangko gari salna on·ja ong·oba, sroksrok uamangni ma·a-pa ba guardian-ni nikjao cha·oenba saltoka. Indiba mitam ma·a-parangde bilsi chu·onggijagipa an·tangtangni dedrangna gari salna gita skie on·a. Dedrang gari salna changaha ong·ode, uamangna gari salna on·gen, an·tangtangde side-o ba ki·sango gadopaemina re·gen dedrangni gari salao. Aro mitam ma·a-parangde an·tangni dedrang bilsi chu·onggijagiparangnan scooty, bike ba car-rangko ra·esa on·gen. Jedakode uamang skulrangchi sale re·china ba nangachi nangjachi salchina ineming. Ia indake dakgipa noktangkode an·chingni A·chik a·songo town-o ong·jamaina, songadamo ong·jamaina bang·en nikna man·enga. Uni gimin da·ode ia indake niamko pe·gipa dolgninan jekon aganode ma·a-pa ba gari nokgipa ba bilsi chu·onggijagipa under age ba minor age uarangna sasti ba penalty donga. Ua dolgninan da·ode mikkangchi dal·gipa problem ong·na am·engjok. Aro mingbri problem-ko uamang chagrongna nanggnok da·o mikkangchide ia 2024 bilsi dipete. Uamang da·ode Motor Vehicle Act Amendment-ni gita skanggipa number penalty ba fine, ia dolgnian fine donggen. Underage driving-na rupees ba tangka 5000 fine-ko ra·gen aro ma·a-pa ba gari nokgipa uamangnade 25000 fine-ko gamna nangskagen. Gnigipa ia fine-rangsan ong·ja, indiba uamangna legal action-ba donga. Bilsi chu·onggijagipa bi·sa gari sale dal·a chona accident ong·genchim ong·ode uko niam gita action ra·gen. Aro bilsi chu·onggijagipa bi·sa gari sale accident ong·ja ong·oba gari nokgipa ba gari owner, jeni bimungon gari RC name segata donga, ua gari nokgipako bilsi 3-na jail donskagen. Je minor age, bilsi chu·onggijagipa gari sale mamung a·sel ong·gija, accident ong·gija name joka ong·oba, uko rima man·a ong·ode, ua gari nokgipako bilsi 3-na jail watgen ba jail donatgen. Ian bilsi 3-na jail ong·genchim ong·ode, aiao bilongen niam rakbate tariaha ia 2024 bilsi dipet. Gittamgipa nambarara, nang·ni gari registration cancel ong·ani chance donga. Oe beben, nang·ni gariko minor age ba under age bilsi 10 ong·gijagipa bi·sarang gari salgenchim ong·ode, uko rim·genchim ong·ode, nang·ni garini RC-ara bilsisana cancel ka·ako man·naba donga. Ia niamko gipin state RTO-rangode dakaba dakengjok aro all over India success-ba ong·engjok. Nang·ni garini RC ba registration cancel ka·ako man·jok ong·ode, uni ja·man na·a ua nang·ni RC registration cancel ong·gipa gariko salenga ong·ode, uko rim·a ong·ode, unoba nang·ko fine ka·gen. Aro ua fine-ara baita ong·gen, 5000 fine-ko ka·gen. Uni ja·manoba ua 5000 fine-ko ka·ani ja·manoba na·a gari salgen aro nang·ko uno rim·taia ong·ode, nang·ni gariba seize ong·ani chance donga. Uni gimin simsakbo angni ka·sara ma·a-pa aro pilak ripengskarang ia niamko ma·sie ra·na joton ka·bo. Brigipa aro bon·kamgipa nambarara ineligibility for driving license. Bilsi 10 ong·gijagipa chadambe ba bi·sarang, bilsi 13, 14, 15, 16 ua indake dakgiparang uamangko gari salako rim·a man·ani ja·man uamang bilsi indakende dongchajawa, indiba uamang bilsi dal·anggen. Maina an·ching Indian a·songora driving license tarina sakantian bilsi 18 ba bilsi 20-de gaptelna nanga. An·chingna bilsi 18-onisa driving license-ko tarina man·a. Ia bilsi 18 gapjok ong·osa na·simang driving license tarina man·gen. Indiba na·simang bilsi 13, bilsi 14, bilsi 15 ua indakmiting bilsini somoio gari salako na·simangko rim·a man·genchim ong·ode, na·simangara ua bilsionde indaken bilsi apsande dongchajawa, maina bilside dal·gen. Uno na·simang bilsi 18 ong·gen. Ua bilsi 18 ong·jokode na·simangara driving license tarina man·gnokchim. Indiba na·simang underage ong·miting somoio gari salako na·simangko rim·a man·aha ong·ode na·simangde record donggnok, biming donggnok. Uni ja·mande na·simangde bilsi 18 ba bilsi 20 ong·oba driving license tarina man·kujawa. Na·simangde badita bilsio man·genna? Bilsi 25 gapjok ba bilsi 25 batjok ong·osa na·simangde driving license tarina apply ka·na man·gen ba driving license tarina man·gen. Ian ong·a brigipa aro bon·kamgipa nambar. Ia anga na·simangna ia mingbri niamrangko talataha ba aganataha. Na·simang ia niamrangko u·ie ma·sie ra·na joton ka·bo. Na·simang skatang garirangko salnabe angni ka·sara nogipa jonggiparang. Na·simangko anga gari salna champengatenga ong·ja, salna on·jaenga ong·ja. Na·simang gari salbo, indiba na·simang gari salgenchim ong·oba bilsiko na·simang gapatchengbo. Na·simang bilsi 18 gapatchengbo, uni ja·manosa na·simang gari salna driving license-rang taribo, aro driving license tariani ja·manosa na·simang garirangko salna joton ka·bo. Maming saloba na·simang bilsi 10 ong·kujaenga ong·ode, bilsi 18 gapkujaenga ong·ode, gariko salnabe, scooty ong·jamaina, bike ong·jamaina, chakka sambri ong·jamaina. Maming saloba salpanabe angni ka·sara jonggipa nogiparang. Indakemina anga angni ma·gipa pagiparangkoba indake uiatna ba mol·molatna sikenga. Ka·sara angni A·chikska ma·gipa pagiparang. Na·simangba na·simangni dedrangrang bilsi 10 ong·kujaenga ong·ode, uamang bilsi 18 gapkuja ong·ode, uamang driving license man·kuja ong·ode, ka·sapae na·simangba an·tangtangni dedrangna scooty ong·jamaina bike aro chakka sambri car uandakgiparangko salna on·panabe. Mitam mitam ma·a-parangde garirangkon ra·e on·enga. Skul re·nana, bachiba baoba songrena songgabatna, bajar anti watna nama inemina dedrangna scooty, bike uandakgiparangko ra·e on·enga. Na·simang ka·sapae an·tangtangni dedrangkode spoil ka·nabe. Na·simang man·a dipete uamang bilsi 18 gapchengna on·bo, aro bilsi 18 gapani ja·manosa uamangna driving license-rang tarie on·enba uamangko garirangko salakna jotton ka·bo. Maina na·simangni dedrang bilsi chu·onggija gari salangako police-rang rim·a ong·ode uamangkosan sasti on·aijawa, fine ka·aijawa, indiba na·simang ma·gipa pagiparangba sastiko chakna nanggen, fine-rangko gamna nanggen, bilsi 3-na jail-ba re·na nanggen. Uni bidingo na·simang ua sastiko man·jana gita, fine-rang gamna nangjana gita, jail re·na nangjana gita an·tangtangni dedrangna simsakbo, skatang garirangko ra·e on·nabe, skatang garirangko salatnabe, uamang bilsi chu·ongkujaenga ong·ode. Anga bang·en nika, songni manderangba aro town-ni manderangba bilsi chu·onggijagipa bi·sarangna skatang garirangko salna on·enga. School uniform ganemina scooty, bike salbaenga. Uara mai class-nina, class 6, 7, 8 dakgiparangnisa scooty, bike-rangko sale re·baenga. Ian dakgiparangde kra ong·chongmotja, angni ka·sara ma·a-para, na·simangan an·tangtangni dedrangnade simsakna jotton ka·bo. A·sel ong·jokode sawa bon·gen, sawa dukko chakgen, na·simangan dukko chakna nanggen, na·simangan an·tangtangni gamjinko bon·atna nanggen. Uni bidingo skangan na·simang ma·a-pa ong·emna uie ma·sirabo aro simsakna jotton ka·bo. Iakosan angade agan mol·molatenga angni ka·sara ma·a-pa sakantikon. Ma·signokma da·ode angni ka·sara ripengrang, ma·a-parang, ia niam gitalara 2024 dipetde ia traffic niamrangara maidake change ong·enga aro bilsi chu·onggija bi·sarangna gari salna on·ode ba bilsi chu·onggijagipa bi·sarang gari salode na·simangara maidakgipa sastirangko chagrongna nanggen uni bidingo. Anga ka·donga aro bebera na·simang sakantian uie ma·sie ra·enggnok ine dakeming iasan da·alni video-de. Mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina. Video-ko namnika ong·ode like ka·bo, comments ka·bo, share ka·atbo. Gital mande da·alsa angni video-ko nichenga ba nikchenga ong·ode channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo, jedakode mikkangchi angni gital gital video upload ka·ato ian dakgipa gital gital update-rangko na·simangna ra·bae talatengon skanggipa notification-ko na·simangan man·sona gita aro skanggipa angni video-ko niksoe nisoe skanggipa na·simangan uie ma·sienba gari salanio expert ba smart ong·na man·a gita uni giminsa ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Da·alni video-ko iano dodotenga. Grongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.